Sana nawo pompano inunso nkumamva kuti akuti Electoral Commission azipanga verify. That is all. That is all. Osati kuti ati tasiya kukupatsirani zotsatira Ayi. zachisankho, ayi. Ndi udindo wathu. Ayi, ndi udindo wathu umenewo. Ife Tikatero ndi tikulephera. Olo atabwera ndikuti kuti kutika eh, ku- ku- kuti kuti kutika full stop kuti izi izi musaulutse, izi musaulutse, tifunsa kuti ah, mutero chifukwa chani? Chifukwanji? Chifukwa tili ndi udindo kwa Amalawi okuti tithe kumadziwitsa zinthu mmene zikukhalira kunjaku. Ndiye ndithu pano tikhala tikupatsirani zotsatira za chisankho chimenechi, koma tikukupatsirani zimene zikuchokera direct kwa ma reporters athu amene ali mma tally center, ali ku constituency tally center, wena ali pa district tally center. Zimenezo zimene zasayinidwa pamenepo, ma monitor aziona, Apanga verify. Ndikuzisayinira pamenepo. Zimenezo ndi zimene ife pano tikhale tikupatsirani. Koma zikakhala ndithu the overall picture, that is why ife timanena kuti zotsatira zimene tikupatsani pano ndi zosatsimikizika. Zosatsimikizika ncholinga chokuti akatsimikizira weni ache oyendetsa chisankho chimenechi, a Malawi Electoral Commission, ndiye kuti zotsatira zimenezo tikhale no tikupatsirani motsimikizika kuti pano iyi ndi finals, abungwe la MEC akuti awa ndi amene awina, awa ndi amene abwera pachiwiri, awa abwera pachitatu, manambala nawa, ma percentage ake ayenda chonchi, ayenda chonchi, ayenda chonchi. Zimenezo tikufuna kuti titsimikizire kaye ndi abungwe la Malawi Electoral Commission. Ndinkona sitikupereka dashboard imeneyi kuti nayi dashboard, izi zimene tikupeza, tizitsimikizire kaye. Komanso mwina tingonenapo kunena kuti pakakhala kufunika kwina kulikonse kuchokera kwa anzathu kuchokera ku tally center, tikhale ndithu tikuwapatsanso mpata kumeneko kumeneko kuti iwonso ndithu ziwiri zitatu zimene ngati Amalawi mukuyeneka kuti muzidziwe azikhala akubwera pompano. Kobasi. Komanso mwina abungwe loyendetsa zisankho nthawi zina umakhala ndi nthawi yoti afotokozere ziwiri zitatu ku mtundu wa Malawi. Zimene zonso ndithu tizikhala tikukupatsani kuti pakadali pano bwanji timve kunena kuti atibweretseranji. Mu nthawi zinanso kukumakhala mwina mabungwe oyipa paokha amakhalanso zofuna kufotokozera Amalawi. Eya, zonsezonso tizikhala tikukupatsani Tikubweretsa kuti pano. tidziyenda limodzi, tidziyenda limodzi mpaka na mapeto achina chilichonse. Wakamba kale Dave kuti ndi udindo wathu. Ife ngati Times timatsimikiza kunena kuti ngati simukuchivomereza, simukuchimva pano kuti ichi achifotokoza a Times moteremo, musakhulupirire zina zilizonse. Musalabadira. Ayi. Chifukwa kunjaku ndiye zambiri zikuyankhulidwa Kobasi. ndipo zambiri zikuchitika oti ukhonza mutu kuyamba kupweteka waching'alang'ala. Waching'alang'ala. Koma mukayang'ana ku Times kuona kuti zimenezi ku Times kulibeko, zindikirani kunena kuti mudekhe kaye mpaka na Times Group ifike povomereza kunena kuti izi ndi zoona zake. Izi ndiye zoona. Kaya mutitsatira kudzera pa wireless, kaya mutitsatira kudzera pa kanema, kaya pa makina a internet amene pa Facebook, tiyeni tiyendere limodzi. Inu nda Malawi, munavota, voti yanu ikuyankhula. Ehe, dikirani ndithu mwacheru mwacheru mwachete kuti muone kuti kodi voti yanga ija ikulowera kuti. Ndipo munyengo ngati imeneyi tikumanenetsa kuti kumasamala ndi nkhani zopeka, kumasamala ndi nkhani zabodza, kumasamala ndi nkhani zokuti wena angolota, chifukwa nyengo ngati imeneyi kumakhala adindo osiyanasiyana amene amafuna kuti zinthu zayendere mbali yawo. Ndiye wena amatha kutuma ndithu pali ma publication ena aja okuti iwo za ma ethics kulibe, professionalism Ayi, kulibe. Zimenezo alibe nazo. Iwo ndithu mukangoti bola Fanta wapezeka, ndiye kuti athamanga, athamanga ndi Kodi uthenga ndikuti uli kunjaku wonse. kuli wena amene akuyendera kuti Fanta alipo apa, takambani izi, musokoneze. Oh, kwa basi. Zopanda ndi umboni omwe. Zopanda ndi umboni omwe. Oh, nkhani yomakhala Zopanda Fanta? ndi umboni omwe. Oh, Fanta amavuta, Fanta tu Fanta. Ndiye dzuwa lake limeneli. Dzuwa ili Fanta avuta. Bati ichi mpaka mugulira nyumba. Ayiso. Ayi, ayi, dere Fanta ndiye Fantayu tidzimumwa, koma kukhosiku kuli clear conscience, osati mabodza, mabodza, nkhani za fake, chani zimenezi. Tiyena Malawi, ngati tikudziona m'matsamba a mchezo osiyanasiyana, tipange verify. Mupite pa tsamba la mchezo la Times mukaone. Ngati mukapeze nkhani zimenezi pa tsamba limeneli, ndiye kuti mudzikhulupirire, koma ngati simuzipeza pa tsamba la Times 360 Malawi, musakhulupirira, chifukwa kunjaku kuli wena ngotumidwa kuti adzilemba, wena adzinyoza ngakhale nyumba zowulutsira mawu zikuluzikulu zimene adziloza chala kuti ya awo ati awo atere, awo atere. Wena ndithu ngotumidwa basi. Ngotumidwa. So Koma ife tili pano kutumikira Malawi. Kutumikira Malawi. So ife amene anatituma ndi Amalawi. Kwa basi. Kwa basi. Nchifukwa chake tidafika paja kunena kuti masiku onse 8, ngati sizifika ku 8 iko, ndiye kuti pamene alekezereponso ife tilekezera Feso pompo. Tithera pompo. Koma ngati ali 8 iwo, tikafika mpaka na ku 8 iko. Timalizira limodzi. Kaya mwina adutsanso pa 8 ipo, ifenso tikhala Pamene pande pakhala kuti paphwanya. Ah, koma pakhala pavuta. Pamene pangakhale. Koma tikhulupirira kunena kuti tikamati akuyandikira 8, ayi, zambiri zikhala zachitika. Zikhala zitachitika. Zambiri zikhala zachitika. Chabwino, tili pano kukupatsirani zotsatira zimene tikutolera kuchokera kwa atolankhani wathu, ndipo zakhala ndithu zikuvumba zotsatira zimenezi kuyambira tsiku limene kuwerenga kwa zotsatirazi kwayambika. Ndiye ndimati mwina titha kubwera pano ndi zina mwa zotsatira zimene zili m'madera angapo. Mwina anzathu simudadzitolere kuti kodi uku kwayenda bwanji, uku kwayenda bwanji. Ndiye ndimafuna kuti tione mbali zinanzina zokhudza zotsatira zimenezi, kuti mbali zimenezi zikuyenda bwanji. Koma tinenepo kuti si Zotsimikizika. zotsatira zotsimikizika. Ayi, ayi. Zotsimikizika Ayi. atatipatse ndi Amalawi Pamene pomafunika Electoral Commission. pomafunika kuti tizitsindika. Tizitsindika-tsindika pamene. Tizitsindika-tsindika kuti nzosatsimikizika. Chabwino, tisanafike kwa ma reporters athu amene ndithu ali all across the country, ndipo akhala akutiimbira foni as soon as they have ma updates, ndiye kuti tikhala tikutenga mafoni awo pano. Tione zotsatira za chisankho kuchokera kumeneku, ndi ku Lilongwe City Center constituency. Lilongwe City Center constituency, zayenda bwanji kumeneku? Ndiye muzotsatira zimene talandira kuchokera kwa atolankhani wathu, titero kuti tichite onse ngambiri tikuti tizitchula 17 onse zitivuta, koma Koma we'll continue to mention the top four. The top four. Yes. We'll mention the top four. The top four. Ndiye kumeneku ku Lilongwe City Center constituency, mmene ndi pa mchombo penipeni pa Lilongwe, kumeneku zikuoneka motere: Dr Lazarus McCarthy Chakwera kumeneku apeza 11,887 votes. 11,887 votes. Votes. Peter Mutharika, Lilongwe City Center, 16,685 votes, amutharika amenewo. Ndipo kuchoka yapo akabambe, Adalitso Kabambe achipani cha UTM, kumeneku ku Lilongwe City Center apeza 3448 votes, pamene a Joyce Banda achipani cha Peoples kumeneku apeza 187 votes. Koma titero kuti a Joyce Banda awa si achinayi, si achitatu amene, si achitatu amene akubwera pachinayi, chifukwa si achinayi, akubwera pachisanu, chifukwa pachinayi pali Michael Usi a Odya Zake Alibe Mlandu ndi 284 votes. Kumeneku ndi Lilongwe City Center. Tikayang'ana mbali ya aphungu akunyumba ya malamulo, kumeneko, kumeneku amene amapikisana kumeneku kunali Achekani achipani cha PDP 406 votes, a Peter Mutharika achipani cha DPP 13,716 votes, a Gift Nankhuni achipani cha MCP. Apo Amenewa- anali mwina ningokoza Ehe. a Peter Mukhito. Oh yes, akhala a Peter Mukhito. Osati a Peter Mutharika. Tikukamba za achuluka ma member of a Peter parliament. Mukhito. Ehe, amene akhala a Peter Mukhito. Pamene kukoza pamenepo. Achipani cha DPP 13,716 votes, pamene a Gift Nankhuni achipani cha MCP 15,002 votes. Anazitwere, a Grace Nazitwere amenewa a Odya Zake Alibe mlandu. Amene wa 540. I think ndi amenenso A running mate, a running mate. A running mate. Anayimiranso. Anayimira kumene. Kumene kwa running mate ndithu abwerako ndi 540 votes, pamene achipani cha AFORD amenewa ndi a Mebo Chongwe, 366 votes. A Stella Warren achipani cha UTM, 3200 votes, pamene a Paulosi Mwale achipani cha PP kumeneku apezako 260 votes. Votes. Amenewa ndi mavoti osatsimikizika. Total number of valid votes inali 33,480, ndipo ma null and void kumeneku akuoneka kuti amafika 663. Total votes 34,143, pamene opanga register kumeneku anali 46,800. Lilongwe City Center constituency Imene. ndi mmene yayendera mmenemo, kusonyeza kuti ngati a MEC angatsimikize zotsatira zimene tikulengeza pano, ndiye kuti Lilongwe City Center constituency imeneyi ikhale kuti yapita kwa a Gift Nankhuni achipani cha Malawi Congress, Cha Malawi Congress. amene asiyana ndithu ndi mavoti around 1000 chakuti ndi a Peter Mukhito. Ndi a Peter Mukhito. Chabwino, tikachoka Lilongwe City Center constituency, titafika cha m'Dedzamu, ku Golomoti uku, ndipo Dedza Golomoti constituency kunali a Alan Esau Phiri amene amayimira independent. Amenewa apeza 10,570 votes, pamene titero kuti apa ndifuna tingosesa owina amene apambana. Mudedza. Tisachite kupita kutali. Amene apambana mudedza. Mudedza. So mudedza amene Tiyambe ndi apambana. ku Golomoti kumeneko. Tiyambe ku Golomoti ku. A Esau Alan Phiri ndi amene apambana kumeneku malinga ndi zotsatira zimene tili nazo kuno ndi 10,570 votes. Ndipo amenewa ngoyima pawokha. Ngoyima pawokha. Dedza Dzalanyama, kumeneku a Morris Chikafa oyimanso pawokha. Oyimanso pawokha. Amenewa anyamula constituency imeneyi ndi 11,615 15 votes. Votes. Dedza Linthipe constituency, a Jacob Kaumphawi a independent oyima pawokhanso anyamula constituency iyi ndi 17,020 votes, pamene Dedza Mayani constituency, a Savo Kafwafwa oyima pawokha anyamula constituency yawo ndi 15,824 votes. Dedza Chikoma constituency, Chikoma amene si Chinkhoma iyi. Ayi, Chikoma. Akhale Chikoma. Kumeneku zikuoneka kuti apambana ndi Ozias Chidovu, Chidovu. Achipani cha Malawi Congress amene apeza 9000, 13,000 rather, and 13,029. 29. 13,029. 29. Dedza Mphunzi. Mphunzi Mphunzi constituency, constituency, yeah. Kumeneku a Emmanuel Mawindo a independent akuoneka kuti ndi amene anyamula constituency ndi 9338 votes, pamene Dedza Mulunduni constituency, kumeneku tinakambapo, a Moses Kunkuyu anyamula kumeneku achipani cha MCP ndi 13,448 votes. Dedza Kasina constituency, kumeneku a Joshua Malangonda amene anyamula ndi 13,326 votes, pamene Dedza Mtakataka constituency, a Patrick Bandawe a chipani cha Malawi Congress anyamula kumeneku ndi 8837 votes. Ndi ku Dedza boma zikuoneka kuti kumeneku zotsatira zake sizinakhazikike. Sizidakhazikike. Zimenezi adzigwira kaye. Adzigwira kaye. Ndikukhulupirira kuti kumeneku timadzakamba kanthawi kena kuti kunali nkhani so zomwe mwina wena amati ayi, voti simayenera iponyedwe, ndi anthu anaponya voti, ndi kunali ndithu kuti zikuyenera Ndikuja amanena kuti anawuza kuti asaponye kaye voti ehe, ndi yosankha phungu. Yosankha phungu, ndiye mwangozi anthu anali uthenga mwachani? Uthenga anali atauva kale Unafika kuti mochedwa uthenga. Mmene amati musaponye musaponye voti, voti, yaponyedwa kale. Yaponyedwa kale. Tipanga bwanji? Ndiye kumeneku timve kuchokera kwa a Malawi Electoral Commission kuti kumeneku aziyendetse bwanji zochitika za kumeneku. Koma titabwerera ku Lilongwe kuja, chifukwa Lilongwe kuja munachita mbali ina, kenako nkupita Ku Dedza. Tinapita Dedza. Ndiye tibwerere ku Lilongwe, ku Lilongwe City, Bwaila constituency. Bwaila constituency. Aha, ndiye mwina mutawapatsiranso anthu kumeneko. Lilongwe City, Bwaila constituency, kuti kumeneko anthu amvenso kuti zayenda bwanji. Chabwino, Lilongwe City, Bwaila constituency. Lilongwe City, Bwaila constituency. Yes. Ameneyu Ndiye paja sindafike ikotu kumeneko. Oho. Amene tantengeni kumeneko. Okay, chabwino. Fo anditalikira pang'ono. Ah, chabwino. Mwina tiyambe ndi zotsatira za mtsogoleri koma zosatsimikizika kuchokera ndithu ku Lilongwe City, Bwaila constituency. Ndiye mmene tikukambira muja kuti tizikamba mwina 4 amene akuoneka kuti ali chitsogolo kumeneko, a Lazarus Chakwera a MCP apeza mavoti 7829, 7829. Ndipo tikaona a Peter Mutharika a DPP apeza 14,068, 14,068. Pamene tikayang'ana Adalitso Kabambe amene wapeza 3126, 3126. Ndiye kumeneku tionenso a Joyce Banda, amenewa a Joyce Banda apeza 108. Kutanthauza kuti tikayang'ana apa amene kumeneku ku Lilongwe City, Bwaila constituency, amene akutsogola kumeneku ndi a Peter Mutharika DPP ndi 14,068. 14,068. Ehe, tsopano Tsogola kumeneku aha chipani cha so DPP. amenewa ndi amene atsogola. Koma tikakamba za aphungu aku Nyumba ya Malamulo, zikuoneka kuti amene kuyambirira tinene kuti kunali a Mike Chimzukira. A Mike Chimzukira amenewa ndi a DPP, 7974, pamene a Precious Kabambe a MCP 8199. Aha, amenewa ndi a MCP, a Precious Kabambe 8199, pamene a Helen Chabunya a UTM 6387. Ndiye kuti pamenepa amene akutsogola ndi a Precious Kabambe a MCP ndi 8199, zosatsimikizika. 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 Chabwino. Koma bwereza bwereza pamenepo. Zosatsimikizika. Ehe. Tibwere ku Lilongwe konku. Titafika cha ku Kamphuno constituency. Lilongwe City imeneyi, koma Kamphuno constituency imeneku, pa udindo wa president zikuoneka kuti Dr Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress kumeneko apeza 8523 votes, pamene Peter Mutharika apeza 11,343 votes. Kuchoka yapo, Dalitso Kabambe achipani cha UTM apeza kumeneko 1863 votes, ndipo Atupele Muluzi kumeneko apeza 485 votes. Kusonyeza kuti constituency imeneyi kumbali ya ma president amene wachita bwino kumeneku ndi a Peter Mutharika amene abwerako ndi 11,343 votes. Votes zosatsimikizika. Aphungu. Tikayang'ana kwa aphungu kumeneku ndithu kunali a Clara Banda achipani cha Freedom amene apeza 626 votes, a Bridget Chaponda achipani cha Odya Zake Alibe Mlandu kumeneku apezako 264 votes, a Chrise Chikafa achipani cha UTM kumeneku apeza 3211 votes, pamene a Leah Chunga a independent kumeneku apeza 6020 votes, ndipo a Rubia da Silva achipani cha Malawi Congress apeza 5809 votes, pamene a Adam Fadweki a independent apeza 1005 votes. A Monica Harawa a chipani cha DPP apeza 125 votes, ndipo a Clement Mwale a chipani cha PDP apeza 5838 votes, ndipo a Monica Tambala achipani, ndikhupe kuti pamene panalakwika, sinkhale PDP mpaka ziwiri, chisankho chomwecho, constituency yomweyo, makandidate awiri, chipani chimodzi. Ayi, ndithu. Ndiona ngati kuti pamenepo pasokonekera pang'ono, koma kumeneku ndiye kuti amene zikuoneka ngati achita bwino kumeneku akuyenera kukhala a Leah Chunga a independent ndi 6020 votes. Kumeneku ndi Lilongwe imeneyi, Kamphuno constituency. Chabwino. Mwina mutasesereka kufika kumene kuli kumene ku Kasungu, Kasungu North East. Ndikhulupirira mwafikako Kasungu North East. Ameneyo tamtengereni kumeneko. Chabwino. Ku Kasungu North East, zimenezi nzosatsimikizika zotsatira. Tiyambe za president. Ndiye kumeneko tiyambe ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera, amene wandithu apeza 16,547, 16,547. Amene wandithu ndi Lazarus Chakwera a MCP, pamene a Peter Mutharika a DPP apeza 2536, 2536. Tikachoka pamenepo tionenso mwina wena amene akubwera pambuyo pawo. Kumeneko kuli Bandawe Akwame a AAA amene wapeza 292. Aha, ndiye kulinso Kabambe, Adaliso Kabambe a UTM, 348. Ndiye kuti mmene zililimu kumeneko, amene akuoneka kuti akutsogola nda Lazarus Chakwera a MCP ndi 16,547. Iya, tikapita ku aphungu tsopano, aphungu amene anachita nawo kumeneko, oyambirira ndi Madalitso Kambauwa Wirima amene wapeza 10,101, pamene a Elias Wakuda Kamanga oyima paokha amene wanapeza 930, a Jackson Kamanga oyima paokhanso 284, a Stephen Mikaya oyima paokha 9008, Augustine Mtendere oyima paokha 381. Ndiye kuti mmene zililimu, amene akuoneka kuti ngakhale zili zosatsimikizika akutsogola ndi Amadalitso Kambauwa Wirima, 10,101. 10,101 kumeneku. A Stephen Mikaya amayima ku kumeneku? Yes. Ku Kasungu. Aha. Amene anali a sitting MP ku Blantyre kuno. Anali ku Blantyre. Imene ikhale Blantyre City West constituency. Ndi amene anali a sitting MP. Ndi anangooneka ngati akathawi kaje. Ndiye kuti anakatipula kumudzi. Kumeneko. Oho. Ehe. Anakatipula kumudzi. Koma sizidayendeko. Sizidayende. Kumeneko. Mwina zikuchita kuonetsa kuti nthawi zina, timakamba dzulo usiku kuti zimatha kutheka kunena kuti, ah, I think mwina ndipite kumudzi, mwina zikatheka. Zikatheka. Koma mwinanso kumudziko zitha kutheka kuti sanakulandireni. Wena zimatheka. Zina zimatheka. Wena So tinene kuti zimavutirapo. Sizokhazikitsiratu kuti ndikapita kumudzi ndoti zikatheka. Ayi. Yeah. Kuti ankasintha thabwa, kaoloka kuchoka tsidya lino lowa tsidya ilo, Ayi ndithu. zikatheka, sunganenerera. Sunganeneretu. Sunganeneretu. Tikulowera kuti? Pamenepa tifike mu Dowa South East constituency. Chabwino. Takali chigawo chapakati, Dowa South East constituency, zotsatira zayenda motere. Zimenezi zosatsimikizika. Tiyambe ndi zotsatira za phungu. Kumeneku a Halima Daudi achipani cha Malawi Congress apeza 3997 votes, pamene Ationge Hope Zamba, amenewa nda independent, apeza 26,756 votes. A Gladson Kawiri Nkhoma a independent amene wanso apeza 546 votes. Ndiye kuti ngati zotsatira izi abungwe la MEC angazitsimikizire, Ndiye kuti kumeneko amene achita bwino ndi a Hope Tionge Zamba, 26,756 votes kuchaya. Kuchaya kwa Kumenya kugwetsa. Kumenya kugwetsa. Sadagawe masibiti. Zikatsimikizika zimenezi, ndiye kuti ndi mmene ndithu zitakhalire kumeneko ku Dowa. Chabwino. Aha, ndiye tikafika kumbali kumeneko kumbali ya zotsatira za president, Dowa Central East constituency, kumeneku tikupatsireni zotsatira za atsogoleri atatu, titi anayi amene atsogola: a Lazarus Chakwera a chipani cha MCP, 26,042 votes, pamene a Dalitso Kabambe a chipani cha UTM, 422 votes. Akakhala a Peter Mutharika, kumeneku a Peter Mutharika a chipani cha DPP, 1820 votes, ndipo